Proho Jishu Khrista awungawui, awunga mingli ringkaphāwui Palm Sunday wish sāluishitda leiya. Chingri kahai ringkaphā khamathān zimiksho ngasāranu. Bible li event record sākahai, kala chiwui eina okathuiwui history li record sākahai hi, khani hi ngaheolaga khayang tharan, awunga kajiwui mingpho hi rimeikapta shikachin hi zingkum 2034 apā 34 to zingkum 2100 apā 54 BCE, Vareshiwui era hi mahaophokranglaga, achālaga ancient Mesopotamia da aruihon Iraq da hoda khalei apam hili Akkad keinung da akha leisai. Hiwui eina Sargon kahopa, Sargon pa hina Akkadian Empire hi ana lingkaiya. Thotchan chiwui athishurda Akkadian Empire hina okathuili rimeikap kachi empire akhana da hāngda lei. Ngalei hi haklāka da hānga. Centralize sālaga mi akhamangna ngalei chi khamung chiwui vang awungawui kachiwui concept hi hiwui eina haokaphokna. Kala Akkadian Empire hili Sargon na hiwui mingpho hi shichin kaphokna da hāngda lei. Haokaphokwui akhum 7wui 10li kapā chitharan, awunga ngalei haokaphokwui list sāda haida leida, chili pākha arui hāngda khalei Akkad kachi hila mention sāhaida lei. Sargon hina awui empire hi lingkalaga haophoklaga rākhamung chitharan, matailāk eina mibingwui kharing kharak chili ngavengda ringkhavai apong kachungkhawui eina ana athumwui phasār eina shong hi rākhalāmida, chihānda khalei, kahaoda khalei, ningchāngda khalei chi ana rāungshungmi. Maccabean Revolt da zingkum 167 to zingkum 160 BC, before Christ, Jishu Khrista marāranglaga shokkahai Alexander the Great shāserda leira, Greek wui. A thikahaiwui thili, awui General Seleucus Nicator I hina awui wungram akha semkaluishita, Seleucid Empire da lingkalaga Jerusalem hi ana rāmunga. Jerusalem hi rākhamung chitharan, sāmakhao miserrao. Jihudinaobingwui dharma rituals kathā hi khammihailaga Sabbath eina tangda mamayonkhavai athumna mamayāthumana. Jihudina shitsangda khalei katonga hi shimitmihailaga Greek naobingna zatnada khalei, athumwui culture, Varivarali shitsangda khalei meomabing hi khuirālaga Jerusalemli rāhailaga chi zatnakhavai, athumli culture chi adapt sākhavai athumna panglāk eina rākasā chitharan, Jihudiwui ngachaiwui eina Maccabees da, pāngmonwui family shimkhur hiwui eina nganingkalaga athumna panglāk eina Greek naobingli rai thuisālui. Rai hi thuisālaga Seleucid bing hili athumna maikashi mikahaiwui thili, Jerusalem hi sāmathākhuiluishitlaga tharchikat Varivarali sākhuiluishita. Simon Maccabees na thānlaga rai yuikhuikahaiwui thili Jerusalemli kharā tharan, mibingna khanaina, thingrong, thingphang reokhuilaga hamlaga ali ringkaphā eina welcome sākhui. Okathuiwui khangam khareibing, awungabing kachungkha Jerusalemli kharāwui khararchan leikapta lei. Athumna kharā chitharan, Chili ringda khalei matailāk eina Jihudinaobingwui ningkachāng kahaoda khalei, phasārinwui kachihān, athumwui ninphanin eina honda khalei, rākhala khami, kala ningkhān khami kaji hi khararchan kachungkha samphangda lei. Israelnaobingwui khararchan hi yangakha, athumna Kasā Akhava Varivarā hili wuklung hi khalalaga hamsangda kahāng nganālaga eina tangda athumwui mirin hi athei matheida lei. Rai vālala maikhayā hi samphangda lei. Kathi kasār hi pangda mashokmana, mimao hi pangda marāmada. Kha athumwui wuklung hi shungkhamhailaga, Varivarāwui eina mai ngaruitheilaga, athumwui ningkachāng kakahao chi ungshung khavai ringthui kahai chitharan, yangkashiyabingna athumli oppress kasā, mimao kharā, kazāt zakkashi rāda mi kathi kasār kachungkha hi kashokwui khararchan hi samphangda lei. Marānbingwui lairikli kapā chitharan, matailāk eina Ezekielwui lairikli kapā chitharan, Israelnaobingwui moreiwui vang, athumna morei sākahai chiwui vang, Varivarāwui tekhamatei hi Jerusalemwui eina thuihaowa, kala zingshashong leida khalei olive kaphungvak yamvāhaowa da hāngda leida. Israelnaobingna athumwui moreiwui vang, athumna morei sākahai chiwui vang, Varivarāwui tekhamatei hi athumwui eina thuihailaga, bichar kasā chi eina matanghaila, kha Varivarā hi awui tuingashitli ning katonga ngasāhaokida, thuikahai Varivarāwui tekhamatei hi thangkha mathangkha zingshashong eina latrāra sāluira da Ezekielna awui vision li thei. Aja Palm Sunday da ithumna mayonda khalei hi Jishu Khristana zingshashongwui eina Jerusalemli rākazangna. Shitkasang Vareshi kachungkha kala scholars kachungkhawui shitkasang athishurda Ezekiel marānli hāngkahai Varivarāwui tekhamatei Jerusalemwui eina zatthui kahai hanrāluira kaji chi hili Jishu Khristana kathā tonglaga Jerusalemli kharā hi spiritually hili fulfill sākahaina da hāngda lei. Kaikhanava Ezekiel marānli hāngkahaiwui pa hi millennial kingdom pa, Jishu Khristana zingkum 1000 rāmungki kaji pa hili fulfill sāra da kaikhana chithādala shitkasangla leida lei. Hāngkahai thāda, arui text li kala gospel bingli khayang chitharan, Jishu Khristana kathā tonglaga zingshashong eina kharāna. Olive kaphung, Bethphage, Bethany, hibing hi Jerusalemli leida khalei zingshashongwui apambingli khalei khabingna. Jishuna zingshashong eina Jerusalemli kharā tharan, Jihudiwui scholars, dharmawui kathānbing, matailāk eina Pharisees kala scribes bing hi Ezekiel marānli hāngkahai Varivarāwui tekhamatei Jerusalemwui eina thuikahai hi latrāluihaira kaji hi athum aware sāpinglaga leihaira kasāna. Passover hi mayonura da Israelnaobingli Egyptwui raopamwui eina Varivarāna ningkhānmi kahaiwui phanit hi mayonkhavai da Jihudinaobing apam katātāwui eina rāngarokta million 2 tangkhai, million 3 shikha Jerusalem kuimareida leida khalei apambing hili rākazip haira sai jite. Chitharan Jishu Khristana Mount Olive li leida khalei Bethphage khu hili rākashung chitharan, ana kathā hi tonglaga Jerusalemli rākhavai ngarānhaoda. Pheinala rāzanghaipai ji. Bethphage to Jerusalem hi mile 1 tangkhai, chungmeithuida 2 kathāna da hāngda leida. Pheina rāhaipai. Kha hili ana kathā tonglaga rākhavai ngarānda khalei hiwui kakhalatpa kala hina chitheida khalei panava, Jishu Khristana awui messianic royalty, awui humility, kala awui lowliness, Kala i hiva chingri kahai awungana kaji affirm sākhami eina ngasoda, Zechariah marānna zingkum 500wui mamangli marānhai kasā chi ungshung ngasakkhavai Jishu Khristana kathā tongla rākhavai khangarān kasāna. Jishuna ministry sāda leilaga, dharmawui kathānabing zangda mi kachungkhana ali makhuisangthumana. Tui eina tamkachithei chili makhuikasang, phap makatā thāda, shālala phap makatā thāda, theilala makathei thāda, makashap thāda leikahai chitharan, chikathā mibing chili message hi dramatic action eina express kasā hi marānbingwui custom ngasāsai. Jishu Khristana chi horzakta sākhavai. Actor akhana stage li nganinglaga, ana act sāda khalei, ngareoda khalei, chān ngareo katonga chi audience bingna yanglaga, phaptāda khalei, phaptāngasakda khalei, theingasakda khalei thāda, Jishu Khristana a hi khipākhala kaji hi otsak eina sāchitheikhavai, awui message hi otsak eina express sākhavai, dramatic action hi ana perform sākhavai kapangkhuilaga, kathā hi tonglaga Jerusalem shong kharā chitharan, Jihudinaobing million khani kathum lāngda kazipda khaleibing china ringphā mathāna chi. Athumna honda khalei, chihānda khalei chi ungshungmihaora ara, khuirāmihaora da athumna ringphā mathānlāk eina samphangkhui. Kha Jishu Khristana kharā hi mibingwui definition, mibingwui ningkachāng kahaoda khalei chiwui definition eina kharā maningla, chiwui opposite eina rāi. Pangshap eina rāra kala Rome na mungda khaleiwui pangshap hi rāshimitmira da mibingnava chihān kasāna. Kha Jishu Khristana kathā tonglaga hamlāk eina, chingri eina awunga akha sāda kharāna. Mungda khalei, Rome na mungda khalei, chiwui awungabingwui wungpamkhong hi ngapaikhuikhavai, claim sākhavai kharā maningla kha, chili kazipda khalei, million khani kathum lāngda kazipda khalei mibingwui wuklung chili mungkhavai Jishu Khrista hi kharāna. Sākazamkhavai, sākhayangkhavai kharā maningla, leishikhavai kharāna. Bichar sākhavai maningla, ngachonmikhavai Jishu Khristana awunga akha sāda kharāna. Yang kala pangshap eina athumwuili kharā maningla, kha leikashi pangshap chi khuiphungda athumwuili kharāna. Marānbingwui tui hi ungshung ngasakhaira da Jihudinaobing hina mathingrik eina thei. Kha athumna, ithumwui ngachaili awungawui awunga hi rāhaira, ithumla awunga hi mihaira da athumna ringphā mathānda samphangkhuida khalei chi Varewui kaphaning, Varewui ningchuk einava ngateihāng eina leisāhao. Athumwui kaphaning kachihān chi mamashungsāthumana. Khanaina singda, thingphang reokhuida, kachon hammilaga vaoda khalei phasāwui ningai eina khavao ngasāsāhaoda. Khanaina hi Israelnaobingwui vangva khayuiyawui symbol akha sāda athumna shichinna. Athumwui ningkachāng chi mikhavai, Jishu Khristana awunga akha sāda rāda khalei hi athumwui ningkachāng chi mikhavai kharā maningla, kha wuklungpa hili darkar sāda khalei chi mikhavai, shitkasangabingli wungnao sharva da hoda khalei chi ngasākhavai, chi mikhavai a kharā tharan, Davidwui naomayara, Proho Jishu Khristawui mingli kharā chili kula mahaimeiranu, chumeikap kaja awunga chili athumna masotmida vaochitheida. Otsakliva, tui matuiliva, Jishu Khrista hi iwui khayuiya awungana, khamashunga awungana kaji hi otsak eina tui matuiliva chitheihaira. Kha wuklungli Jishu Khristana athumwui khamashunga khayuiya awunga sāda awui wungram semkākhavai kharā chitharan, wuklungli mungkhavai kharāwui interest pa chi athum maleisāthumana wo. Achālakha awungabingna keinungli kharā chitharan, awunga akhawui pangshap kala awui sinā lupā lan khalei rāchithei. Jishu Khristana Jerusalemli kharā chitharan, Jihudinaobing hina chikathāwui ningphaning, chikathāwui ningai interest hi eina honpamsāhaoda. Chingri kahai awunga akhana da ana otsak eina chitheilaga kharā chitharan, chipa chi maningchāngla, raiwui awunga pa hi ningchānglaga athumna honpamsāya. Rome na mungda khalei chiwui political freedom vang hi rāshimitmilaga, achālakha Israelwui tekhamatei hi restore sāmiluikhavai phasāwui ningai mang hina athumna honpamsāhaowa. Chiwui vang Jihudinaobing, Jishu Khristana awungawui awunga akha sāda kharāwui khamashungwui kharing chi athum miss sāhaowa. Masamphangkhuithum. Hina, ithumwui Kasā Akhava Varivara hili, awui attention hi ithumwui concern mangli demand sāthuikahai chitharan, Varivara hi ithum khalattana ngaraonao khavai, singnganao khavai, Varivara thāda shichinthuikahai hi leiyo. Ithum khalatta malung vātthuikahai, ithum khalatta malung ramthuikahai, iwui shimkhurwui darkar chili thāda samphangkhui khavai, kakahao chi samphangkhui khavai, pangshap poda khalei, ngareo nganao khavai thāda, teolāk kahai Varivara thāda ithum treat sāthuikahai hi kachungkha lei. Chithāda kasā mirin chili, iwui expectation, iwui kachihān, iwui ningkachāng chila kalikha eina tangda mungshunglākmana. Kahaoda khalei, ningchāngda khalei chi samphang khavai kasā chitharan, Varivaraliva chuilāk eina khangkālaga, panglāk eina Jihudinaobingna Jishu Khrista kharā tharan khangakao khavao thāda ithum seihāla sālākta. Kha iwui ningkachāng, kakahao chi Varivarawui kaphaning eina ngateithuikahai chitharan, makhangarum chitharan, maungshungluiki kaji thāda nana theimamānkahai chitharan, tāthuimamānthuikahai chitharan, Varivara hi teotāngasakhao, nemtāthuingasakhailaga, ithum khalatta bichar sānganao khavai Varivara ngasāthuikahai. Shāshap pangshapa, awungawui awungana kaji theitheilala ali royal masāngailui kaji. Wuklung hili pamda khalei, Manglā Kathara pamda, sifuda khalei, ngakaoda khalei, akhonpa hiva shungkhammihailaga, iwui ningkachāng, kakahao, kachihānpa chi ungshung khavai mang ngakao kapam, chimang shāpamlaga kharing Vareshi kachungkha leihaowa. Israelnaobing, Jishu Khristawui kingship hina athumli khi khuirārakhala, athumwui mirin hi kachi eina tangda thanvārakhala kaji hi athum matheithuda, Jishu Khristana awunga akha sāda, hamlāk kahai awunga akha sāda kathā tonglaga rāda khalei chiwui mission chi athum mik theilala mik khangapeo thāthuihaowa. Athumwui kakahao, ningkachāng, kachihān chi ara Jishu Khrista rālaga sāchitheida khalei chiwui eina ngateimamān kahai chitharan maungshungluiki kaji thālei. Ithumna chihānda khaleipa hi ngateithuimamānthui kahai thāda athumna phaptāmamān kahai chitharan, awunga akha ngasāda kharā chitharan athumna ngasamvālaga, khanukli kazatbing chinala shurlaga ali vaoda khalei. Ithumli kanmilu, ithumli kanmilu, arui kanmilu, Hosanna da vaoda khalei mipa chili kathumthangwui thiliva shaothathaosi chiluihaoda. Jishu Khristali athumna samphangkhuilaga kakathum athum hatluihaida shaothat kahaiwui chiwui eina zingkum 35 to 54wui thili Rome wui General Titus na thānlaga Jerusalemli rai rātāhaoda. Rai rātālaga Jerusalem hi sākazam mihao, mei shitā mihaoda. Chiwui atamli otshot hi eyewitness akha kasā, mik eina theilaga ringkasā, Vareshiwui historian Josephus, Jihudinaona. Ana kakapi athishurda, Rome wui shipaibingna Jerusalem hi rāsākazam kahaiwui thili, Olive kaphungli athumna kālaga, Olive thingrong hi kātiteklaga, Jerusalem hi mei ungshitai jida. Olive thingrong hi thao kazanga shuruk ngasāhaokida chuiphālāka da hānga. Ana athumna china thotmaman, thotmamanlaga mei hi pangkā khamei, pangkā chuimamanda chiwui heat chi marhaoda, minda kahai phaklang chiwui eina sinā mengdai jida. Jerusalemwui phaklang hi kachungkha sinā eina semda. Sinā hi mengdai jida. Chitharan Rome wui shipaibing hina khai khuishoklaga khai chieina sinā chi kotkhuingaroka da hānga. Hiwui otshot hili Jihudinao million, 1.1 million sāthathaowa jida. Kala thing 97 hi Rome wui azingli enslave sāhaowa ji. AD 70 li Rome wui shipaibingna rai rātālaga Jerusalem sākhayang kahai, mei shitāmi kahaiwui otshot, ngachee ngachā meikap kaji otshot zimiksho akha ngasāda chi phaningungching khavai, phaklangwui eina kaitāhaida khalei ngalungbing kaikha arui eina tangda masāsila haifuda lei da hāngda lei. Katonga hi Jishu Khrista awungawui awunga akha ngasāda athumwui ngachaili kharā chitharan Jihudi pāngbing hina recognize makasā ali khalan kahaiwui vang eina kashokna hi. Jishu Khristana awui khanaowa shongza, Jerusalem hi awui khanaowa visit sāda Jerusalemli kharā chiwui zimiksho chi shitkasanga ithumbing hina ara kum kachida Palm Sunday da mayonrāchingda lei. Shok kahai Jihudinaobing hina Jishu Khrista awunga akha ngasāda kharā chili reject sākahaiwui, recognize makasāwui athei Varewui bichar chi kathāda ithumwui tungli rāhaira khala kaji hi khararchan kachungkhawui eina ithumna theihaira. Thākha zingkum 2000 lāngda shokkahai ithum shitkasangabingna mayonrāmamanda khalei, Palm Sunday, Palm Sunday mayonlaga rāda khalei, aja ithum zingkum 20 lāngda mayonrāser haira. Hi aja mayonluishitda hiwui eina ithum khararchan shokkahai, Varewui bichar rākahai katonga chi machukunglaga ithum khi ngarānusi aja. Ithum khi machukkhuisi. Ringda khalei atam hili khi sālaga ithum ngarānlaga ringsāusi. Mashichinlākrang kaji kathā, marākrang kaji kathā hi, kathā hina akhavāwui kahāng nganāda ali hamkasang chitharan, Jishu Khrista awunga hina tekmateilāk eina kathā hili shikachin thāda, ithumwui wuklung hila Jishu Khrista awungawui awunga chili hamsamtheilāk eina hamsangnisi chiakha, iwui eina, nawui eina Varewui tekhamatei chi theipai kajina. Jishu Khristana ithumwui mirinli awui vang tekmatei ngasak khavai da apong ngatei ngateida thang kachida ithumwui mangāli rāchingda lei ko. Chipa chi miss masāhaisa kajina ithum. Ottoman da Turkish wui Empire hina Jerusalem hi zingkum 400 lāngda mungkasā atam hili, 19th century li British wui General Edward Allenby na thānlaga Ottoman bingli Jerusalem li rai rātālui. Rai rātālaga ana yuikhui kahai chitharan, zingtun shong leida khaleiya Jerusalem wui ngavei, Jaffa ngavei da khalei chili, ana zingtun shong eina rālaga ngavei chili rākhanganing chitharan, ana kahāng, tharkhamatheng keinungna hiva. Shāshap pangshapa awungawui, awungawui khorumshimna da khayākashi kachithei sāda Jerusalem chi zangura kaji tharan, ana awui pheihop tongda khalei moja katong hi raishoklaga, Varivarali khangachee khayākashi kachithei sāda raishoklaga Jerusalem alungli zanga da hānga. Chiyākha sakta, tharda, hiya awungawui, awungawui khorumshim, pamkhavai shimna da saklāk eina khuida khalei. Apam hili Jihudinaobing Passover hi mayonra da million khani kathum lāngda rākaziplaga honda khalei atam hili Jishu Khrista a masā, otsak eina i awungana, khanima awungana, khamashunga awunga chi i kho da kathā tonglaga otsak eina sāchitheilaga kharā chitharan, chipa chi athum miss sāhaowa. Phasāwui ningai einava, ayarwui shong einava, awungawui awungana da athum samphanghaira da. Kha Jishu Khristawui kharin chiwui alung chili ana rāda khalei, awui mission wuklungli mungkhavai rāda khaleipa chi, chipa chi athum chieina, wuklung chieina masamphangkhuithumana. Kathei hina shitkasang maningmana. Kha shitkasang hina ithumli theikhangasakna. Aja ithumwui ngachai hili ringda khalei mirin hi ithumwui phap katā, ithumwui kakahao, ningkachāng, kachihān chi ngatuithuihaida, ringda khalei mirin alung hili Varivara Jishu Khrista awungawui, awungawui sokhami, tekhamatei hi shimān mamānthui kahai thāda, wuklungwui chingri kahai hi tāthui mamān kahai thāda, wuklung hi thengthui mamān kahai thāda khalei mi zangda leiakha, aja Jishu Khristana awunga akha sāda Jerusalemli kharā Palm Sunday da khamayon hi eina ithumwui wuklung ali hamsangda, ngasunkhuiluishitta, Varivarawui sokhami, Varivarawui tekhamatei, tāthui mamān kahai, wuklungli ning chingri kahai chi shimit mamānthui kahai thāda leida leiakha, aja hili rākhamayon hi eina Varivarawui sokhami, Varivarawui tekhamatei, Varivarawui chingri kahai chi nathumwui wuklungli chipemkhuiluishit kaji zimiksho sāranu. Khare sāda Jerusalem hili ana kharā hi chingri kahai awunganao, nimsor eina hamlāk eina ngahuiri eina ana rāhaira Jerusalemli. Kha hili matanghaimara, kakhane awui second coming hi a latrāra sulira. Hiliva sigui kachar tongda pangshap kala tekhamateina ana rārāsāra. Khare sāda Jerusalemli kharā hi ithumwui vang shim ngarānmira da ana rāhāngkahaina. Kakhane latkharā hiliva ithumli ngarānkahai shim chili houngkhavai ana rāthānkhui rāsāra. Jerusalem hili khare sāda kharā hili ana mikumo ithum saikora moreiwui vang awui mirin rāchikatmihaira. Awui kakhane latkharā hiliva ana okathui hi conquer sākhavai rārāsāluira. Palm Sunday aja ithumna mayonda khalei hi mayonching machiluimara, darkar masāluiki kaji atam rārāsāluira. Khipākhana awungawui awunga kharā chitharan reject masāluipaiki kaji, recognize masāthumanei da, ithumna chihānda khalei chi maungshungrungai da ningai mālaga, ning ngasheilaga, chaplaga, ngasheilaga ringki kaji zimiksho mangavāluiki kaji atam. Kha ringkaphā, khamathān, chingri kahaina pemlaga masotmiki kaji. Johnna phongkhamiwui lairikli hāngkahai thāda, miyur kala tuiyur kachivawui eina rāda sāri kachar ngavairiplaga, pāngli khanaina singriplaga, wungpamkhongli pamda khaleiya Jishu Khrista awungawui awunga chili masotkhami katang mavaila mungki kaji zimiksho chili zangkhavai. Aja Palm Sunday khamayon hi eina ithumla wuklung Jishu Khristali hamsangluishitta, ngasunkhuiluishitta, ngarān kazaklaga ringsa. Hili shirting eina kazipda khalei thāda, Jishu Khristana awungawui awunga akha sāda, kakhane latkharā chitharan, shitkasangbingli hokhuida katang mavaila, okathuili awui wungram semkālaga mungki kaji zimiksho chili, nala, ila, arui Palm Sunday hili kazip khangarum thāda, zimiksho chi kharā chitharan, chili ila nala zangda kazipramser khavai, ithum ngarān kazaklaga ringsāsa. Varena somiranu.